Nyob zoo rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab cov tub kawm ntaub kawm ntawv sawv daws na. Ua ntej no zoo siab thiab ua tsaug rau qhov nag hmo kuv kuj tau fim lub yeem, nej kuj muaj coob leej ntau tus kuj comment los yog sau ntawv tuaj rau kuv, hu tuaj kuv tsaug thiab kuj ho ntaus ntawv tuaj noog kom kuv tshab txhais tej yam na, ces kuv los siv lub sij hawm no los mus tshab txhais lub yeem nag hmo rau cov tub kawm ntawv los cov ntxhais kawm ntawv uas tsis paub Hmoob kev fiv yeem los yog kev cai tsis tshua, Hmoob kab li kev cai tsis tshua zoo na. Tab sis ua ntej kuv yuav qhia me ntsis kuv tus kheej, siv lub sij hawm no qhia txog kuv tus kheej me ntsis rau cov ho tsis tau paub kuv zoo. Kuv lub npe uas sawv daws paub thaum me me mas hu li me nyuam Thaiv no na, hu li Thaiv Ua Neeb los yog me nyuam Thaiv Ua Neeb no na. Ces kuv kuj tom qab ntawd ces kuv kuj tau mus kawm ntawv qib siab nyob rau nram UW Madison, Wisconsin, ces kuv kawm tiav nrad ces kuv kuj tau mus qhia ntawv nyob rau pem Saint Paul. Ces kuv lub npe sawv daws paub tam sim no mas yog xib fwb Yaj Ceeb no na, ces lub npe xib fwb no mas yog tau los ntawm txoj kev kuv mus qhia ntawv nyob rau pem Metro State University thiab Saint Catherine University mus rau University of Minnesota thiab kuv kuj tau los qhia ntawv ib summer nram UW Madison thiab. Ces tsis tas li ntawd los kuv kuj paub Hmoob kab li kev cai qho me ntsis thiab yom, xws li tias zaj tshoob txiv xaiv, taw kev, qeej, nkauj tej ntawd ces kuv kuj muaj cov uas thwj tim uas kuv qhia cob qhia tau ob peb tug thiab ces lub npe xib fwb no mas tau los ntawm kuv cov tub ntxhais kawm ntawv thiab cov thwj tim uas lawv kawm tiav tej yam txuj ci ntawm kuv lawv tuaj tiam kuv na. Ces qhov tam sim no nej nug tias kuv nyob qhov twg thiab kuv ua dab tsi na, es kuv qhia nej hais tias tam sim no ces kuv tuaj mus kawm ntawv graduate school na, tuaj mus kawm ntawv qib siab nyob rau nram lub xeev Utah los yog lub tsev kawm ntawv Brigham Young University no ces lawv hu li Amelikas hu tias BYU no na yom. Ces kuv kuj ua tsaug thiab zoo siab rau lub tsev kawm ntawv uas lawv tseem txais kuv tuaj kawm ntawm lawv lub department anthropology thiab. Ces qhov kuv tuaj kawm ntawv nram no mas vim kuv pom hais tias lub tsev kawm ntawv no nws yog ib lub tsev kawm ntawv uas tseem mob siab thiab tseem xav kawm txog Hmoob, tseem xav paub txog Hmoob tej kab li kev cai, tseem xav los mus tshab txhais thiab los mus sau txog Hmoob kev neeb kev yaig kev dab kev qhua txhua yam rau me nyuam Hmoob los yog rau lwm haiv neeg kom paub txog tias Hmoob yog leej twg, Hmoob los qhov twg los, Hmoob tuaj qhov twg tuaj thiab Hmoob lub neej muaj dab tsi dab tsi no no ces lawv thiab kuv lub zeem muag ces zoo ib yam ces yog li ntawd kuv thiaj li tuaj kawm ntawv ntawm lub tsev kawm ntawv no na. Ces kawg no kuv los mus qhia txog hais tias vim li cas ho fiv yeem na thiab lo lus tias fiv yeem no txhais li cas na yom. Ces normally na, traditionally ces Hmoob lub peb tej laus ib txwm txwv laus puaj tiam coj los ces yeej ib xyoos no yeej fiv lub yeem xyoo ntawd ib zaug na yom. Ces fiv yeem yog vim li cas ho fiv yeem? Fiv yeem ces yog yus muaj kev txhawj xeeb, muaj kev nyuaj siab, muaj kev tsis kaj siab uas nws loj dua qhov es yus pab tsis tau yus tus kheej lawm na yom. Ces zoo li tias yus peb Hmoob muaj peb yam, txhua txhua yam kev ntseeg ces yam twg los yeej muaj ib qho kev thov uas yeej muaj ib tug tswv yus thov, yog thaum yus muaj kev nyuaj siab lawm thov los pab yus na. Ces peb Hmoob li ces yog peb thov yus niam yus txiv tas los yog yus tsis kaj siab, yus thov yus pog yus yawg yus niam yus txiv tas los yus tsis kaj siab, thov yus tej dab vaj dab tsev dab qhuas hauv vaj hauv tsev los yus tsis kaj siab thiab no ces yuav tau thov lub ntuj lub teb no na, ces yuav tau fiv yeem no ces lo lus tias fiv yeem no ces nws txhais tias los ntawm lo lus tias fi xov no na, ib yam tias koj muaj ib tug ntxhais yuav mus, lawv tuaj coj mus ua lawv poj lawv sev lawm, lawv tuaj thoob xo los lawv tuaj fi xov no ces lawv tuaj qhia yus hais tias lawv coj yus tus ntxhais mus nyob muaj chaw lawm no ces thiaj tias fi xov no ces lawv tuaj notify yus hais tias kom yus txhob nrhiav yus tus ntxhais lawm no na. Ces peb tias fiv yeem no ces thiaj peb notify lub ntuj no na yog, peb qhia rau lub ntuj tias o tam sim no peb muaj kev tsis kaj siab, peb muaj kev nyuaj siab lawm, peb thov kom lub ntuj pab peb no ces peb thiaj tias notify lub ntuj daim av kom los pab peb no na. Ces peb thiaj tias fiv yeem no ces yog txhais tias peb fiv kom yeej no na, peb notify lub ntuj kom peb tau, kom lub ntuj los pab peb tshem tej kev nyuaj siab, tej kev mob nkeeg, kev txhawj xeeb, kev yam phem yam tsis zoo mus no na yom. Ces thiaj tias fiv kom yeej no mas yog fiv kom yeej no na, thiaj li tsis fiv kom yeej es tsis muaj, tsis pub swb no na. Ces lo lus fiv yeem mas txhais li no rau nej. Ces qhov hais tias vim li cas kuv ho fiv lub yeem no no mas vim kuv ncaim kwv ncaim tij, ncaim niam ncaim txiv tuaj nyob ua twj cuab, ua li Hmoob hais tuaj ua ntsuag no nyob ua twj cuab xyaw Amelikas xwb yom, xyaw mab xyaw suav xwb ces thaum kuv ncaim tuaj lawm ces kuv cov kwv tij los kuj tsis muaj neeg fiv yeem rau lawv lawm thiab ces lub xyoo no kuj muaj tus kab mob phem phem li no thiab ces sawv daws kuj poob siab thiab kuj txhawj xeeb thiab ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab ces yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias kuv tuaj nyob ib leeg li no ces kuv yeej tsis muaj kev kaj siab vim hais tias kuv txhawj xeeb txog kuv cov niam tub thiab. Tsis tas li ntawd kuv kuj txhawj xeeb cog cov uas poj, cov uas sem cuab sem yig, cov ho tsis muaj txiv pab, cov ho txhais yim neeg es tsis muaj tus pab fiv yeem. Tsis tas ntawd kuv qhov tseem ceeb tshaj kuv txhawj xeeb txog cov tub thiab cov ntxhais kawm ntawv es tuaj nyob li kuv na es kho kho siab thiab zoo li no tsis paub mus nrhiav kev pab qhov twg no ces kuv thiaj xav tias yog li ces kuv fiv lub yeem no los ua cov kuv hais los ntawm no tug, es yog tus twg ho tsis ntseeg los kuj tsis ua cas, twg ntseeg los kom tau kuv qhov clip no coj pais es nws ho mam muaj ib txoj hlua khi nws tias kuv yeej fiv pov sawv daws cov tuaj mus nyob ncaim niam ncaim txiv, tuaj mus nyob txawv nroog thiab cov ho tsis muaj tus pab zoo li cov sem cuab sem yig, cov txhais yim neeg lawm los kom sawv daws seb puas ntsib kev kaj siab no na. Ces yog leej twg ho xav paub txog Hmoob kev li kev cai los yog Hmoob kev ua neeb ua yaig, kev dab kev qhua no ces phau ntawv no na, phau ntawv no yog Victoria yog tus sau ces kuv yog ib tug copy editor thiab kuv yog tus mus kho nws cov tshab txhais thiab mus kho cov information txog Hmoob kev neeb kev yaig no. Phau ntawv no tias Hmong Songs of Memory no na. Ces phau ntawv no yog xav nyeem kom paub txog Hmoob kev neeb kev yaig los kev dab kev qhua ces kuj yog ib phau uas kuv recommend uas nej mus nyeem thiab. Thiab tsis tas li ntawd phau ntawv no yog phau tias Introduction of Hmong Shaman, Introduction to, an Introduction to Shamanism no ces yog kuv ib tug professor lawv Thomas DuBois nyob pem UW Madison, nws kuj sau txog kuv txoj kev ua neeb ua yaig rau phau ntawv no thiab yom, txog kuv lub neej me ntsis rau phau ntawv no thiab. Nws tsis yog txog Hmoob kev ua neeb yaig xwb na, phau ntawv no mas tham txog txhua txhua yam kev neeb yaig nyob hauv ntiaj teb no. Ces yog nej ho xav paub me ntsis txog los nej mus nyeem thiab na yom. Li no xwb na kuv cov tub ntxhais kawm ntawv sawv daws es kom ua siab loj es ho txhob ntshai thiab, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws na.